Ti'n gallu deithio fi ddechrau fo i de, ynglyn â'r chwedl Branwen, sut wyt ti'n dod ati o'r newydd? Wel, mae chwedla straeon fel o wastad i dylanwadu yna fi. Mae gen i fi ddordeb fawr yn y Beibl hefyd. Dwi wedi defnyddio'r Beibl fel stori o blaen hefyd. Mae jyst yn gyfle mor dda i cael rhaid eich cynnig chi ar rhywbeth ar eiriau fel yna. Dwi'n gwybod bod wedi cael ei wneud o ma'n weithio o blaen, mae'n straeon Branwen a wedi cael ei wneud ar gyddoriaeth o blaen gen Gareth Glyn enghraifft. Ond mae mor braf, mae jyst yn rhaid rhyddid i gael gwneud rhywbeth ydych chi eisiau. A dyna nes i, a dwi'n gobeithio bod fi wedi gwneud cyfiawnder o geiriau. So, sa'ch chdi'n disgrifio dy waith fel gwaith dramatig yn gyfan gwbl, lle bod chdi'n chwilio am ryw stori fawr, bath reit gry i fod yn sail iddi? Ie, mae o'n waith dramatig, mae o'n bron iawn yn debyg i ryw fath o sioe gerdd, lle math yna beth mewn ofnadwy o theatrig, gan bod yna darn i ddarllenwr, mae yna unawda i gymeriad Branwen a cymeriad mytholwch hefyd. Wedyn, mae o'n eto rhywbeth o'n i ddim wedi gwneud o blaen, nes i gymryd herf, nes i gymryd sialens ymlaen, a meddwl fyswn i'n gallu gwneud rhywbeth gwahanol. Da iawn. A sy'n mwyn cymharu fo sgwennu can i gystadlu'n Can i Gymru? Wel, dim eisrwydd yno, y gan ad y cynnig chwaith, dim yn canu'r gan eisiau, ond dwi wedi trio sgwennu can o blaen hefyd, ond mae o'n jyst yn hollol wahanol, mae hwnnw'n rhywbeth hollol glasurol. Dych chi'n trio cyfleu chwedl sy'n mor adnabyddus. Efo can, rhywbeth fel fedrwch chi, mae'n dasg bach haws, dwi'n meddwl, i gyfansoddi can. Mae'r brief yn symlach. Ond efo rhywbeth fel hyn, gwaith glasurol, a nes i ddewis gwneud ar gyfer cor a cerddorfa hefyd. Mae bach fwy o sialens a wedyn. Dyna dwi'n i'n astudio yn brifysgol hefyd, bod fi'n gwneud MM yn cyfansoddi, a ni'n trio pwsio'n hyn yn bellach bob tro. Gret.